teman Kungkong, kembali lagi bersama Kungkong. Hari ini aku akan memberikan tips dan trik untuk menyimpan makanan supaya awet. Oke, langsung saja ya teman-teman. Sebelum kita ke simpan menyimpan, aku minta tolong buat kalian untuk subscribe, like, komen di bawah, dan share ke teman-teman kalian yang membutuhkan informasi berikut ini. Terima kasih. Langsung saja ke videonya ya teman-teman. Hai teman Kungkong, hari ini aku mau berbagi bersama kalian tentang cara dan tips untuk menyimpan sayuran serta lauk pauk supaya bisa tahan untuk 1 minggu. Ini cocok sekali untuk kalian yang bekerja ya, apalagi udah ibu-ibu dan juga bekerja setiap hari, jadi bisa lebih menghemat waktu dan mempermudah kita untuk melakukan kegiatan kita sehari-hari dan tetap bisa melakukan kewajiban kita sebagai seorang ibu untuk melakukan yaitu memasak buat keluarga gitu ya. Stay tune terus. Terima kasih. Nah, ini hasil dari belanjaan aku ya teman-teman di pasar. Tapi sebagian udah aku masak, yaitu jadi sayur kangkung sama sambal kerang. Ini aku kasih sambal kerangnya. Terus aku beli juga buah pepaya. Terus aku beli sayur-sayuran ini teman-teman, sama lauk pauknya ini sebagian udah aku taruh di tempat seperti ini. Nah, ini nanti aku akan bersihkan, akan aku potong-potong, sekalian aku taruh di tempat supaya nanti bisa aku review gimana caranya menyimpan makanan dalam kulkas supaya tahan untuk 1 minggu bahkan lebih teman-teman. Stay tune terus ya teman-teman. Nah, ini dia teman-teman, sayur-sayur, buah-buah serta lauk pauk yang sudah aku bersihkan dan aku taruh di wadah-wadah seperti ini. Nah, ini aku akan review satu-satu ya teman-teman. Aku akan kasih tahu kalian satu persatu untuk menyimpan makanan berikut ini. Yang pertama di pojokan ini ada bawang merah, bawang putih sama bawang bombay. Dikasih alas kertas ya teman-teman. Terus aku taruh di suhu ruang supaya ini awet teman-teman. Terus ini adalah brokoli sisa minggu yang kemarin. Ini masih awet ya teman-teman, sampai sekarang masih bisa dipakai. Terus ini ada buah pepaya. Buah pepaya ini aku yang beli tas 1 tadi, ini jadi 3 tempat seperti ini teman-teman. Ini awet buat 1 minggu. Terus ada wortel aku kupas kulitnya, dan ini aku kasih alas tisu. Ini aku simpen, ini tahan untuk 1 minggu. Terus ada daun bawang ini juga seperti itu teman-teman. Yang atas itu adalah daun bawang minggu kemarin dan masih bagus, bisa dipakai ya teman-teman. Dan itu sama seperti tadi penyimpanannya. Ini juga cabai merah besar minggu kemarin loh teman-teman, masih seger-seger ya. Ini juga sama penyimpanannya. Terus ini untuk jeruk nipis, ini juga sama penyimpanannya. Ini aku nggak beli, ini tetap jeruk minggu kemarin teman-teman, jadi masih bisa dipakai. Terus untuk yang ini adalah tomat teman-teman. Tomat ini masih bisa dipakai teman-teman, ini tomat minggu kemarin juga. Terus ada lauk pauknya ada udang ini udah aku bumbui sekalian ya teman-teman. Bumbunya ya terserah kalian bumbunya seperti apa, ini penting udah aku bumbui, nanti tinggal masak aja teman-teman, gampang kan. Terus ada ada ikan ayam, ada hati ayam. Ini udah aku ungkep teman-teman, aku kasih bumbu sekalian, jadi lebih gampang nanti kalau masak, tinggal turunkan dari freezer terus paginya bisa kita masak
itu ya teman-teman. Terus ini aku jadikan 3 tempat seperti ini teman-teman, biar lebih gampang, kita tinggal ambil satu-satu nantinya. Terus selanjutnya ada cabai merah. Cabai merah itu ya teman-teman, cabai merah itu dialas tisu seperti itu. Dan ini cabai merah minggu kemarin loh teman-teman, 1 minggu masih seger-seger kan teman-teman. Kalau kalian menyimpannya benar, ini bisa awet. Terus ada bawang merah, bawang putih juga teman-teman. Bawang merah, bawang putih. Nah itu sudah aku kupas. Ini kita kalau masak lebih gampang, pagi-pagi lebih enak. Jadi kalau pagi-pagi kita mau masak tinggal potong-potong aja, tinggal cuci terus potong-potong gitu ya teman-teman. Terus ini awet 3-4 hari, sampai 1 minggu pun juga awet. Tapi aku kalau udah dikupas gini ini cepet aku masak, karena kan lebih menggampangkan aku kalau masak ya. Terus selanjutnya ada tisunya seperti itu teman-teman, supaya lebih awet. Terus selanjutnya ini ada lengkuas jahe kunyit, disimpan seperti ini ya teman-teman, ada airnya seperti ini. Nah ini bisa awet loh teman-teman kalau disimpannya seperti ini. Terus ini ada tempe aku beli 3, dari sananya udah ada plastiknya seperti ini teman-teman. Jadi nyimpennya tinggal masukkan aja dalam kontainer seperti ini, terus ditutup deh. Ini awet untuk 1-2 minggu teman-teman. Terus selanjutnya kacang panjang teman-teman. Kacang panjang ini nyimpennya seperti ini aja, sama seperti yang tadi, dikasih tisu bawahnya, terus dipotong-potong ujungnya kayak gini, itu bisa awet teman-teman sampai 1 minggu. Terus selanjutnya ada tahu putih ya. Ini bisa awet buat 1 minggu. Sebelumnya aku cuci dulu, terus dikasih garam sedikit ya teman-teman, sedikit aja supaya untuk pengawet teman-teman. Selanjutnya ada daun bayam ini enggak aku cuci dulu, cuman aku potong-potong aja, aku taruh di dalam kontainer ini, terus bawahnya aku kasih tisu. Ini bisa awet buat 1 minggu ya teman-teman. Aku jadikan 2 tempat karena enggak muat ya. Ya ini aku jadikan 2 tempat seperti itu. Terus selanjutnya aku beli kacang hijau aku mau buat kolak kacang hijau. Terus ini aku beli jagung teman-teman. Jagungnya ini aku simpan seperti ini aja. Ini juga ada jagung mini, sebelahnya itu jagung mini. Nah itu juga aku simpan seperti itu aja teman-teman, sama seperti yang lainnya, nggak aku cuci dulu ya teman-teman. Ini sayur bayam tadi. Terus ini ada sayur kemangi teman-teman. Ini aku biasanya masak sama bayam supaya lebih harum, lebih sedap. Dan aku biasanya nggak suka pakai kunci atau lengkuas, aku sukanya pakai kemangi sebagai penyedapnya. Nah ini lebih enak, lebih segar teman-teman, seperti itu. Dan ini jangan dicuci dulu ya teman-teman supaya lebih awet. Terus ini juga buncis ini sebenarnya harus dipotong dulu ujung-ujungnya, tapi karena nggak sempet ya teman-teman, dan akhirnya aku masukin gitu aja. Terus ini adalah daun agak sayur apa ini ya, yes inilah pokoknya. Ini juga nyimpennya sama teman-teman. Terus ini ada gula merah untuk kacang hijau. Terus aku juga beli bumbu-bumbu teman-teman. Ini bumbu jadi ya, kalau kepepet-pepet aku keburu-buru jadi nggak sempet buat bumbu yang harus ngulek dulu, jadi aku pakai bumbu jadi ini. Terus ini ada santan buat kacang hijau juga. Nah ini teman-teman hasil cara dan tips untuk menyimpan makanan di dalam kulkas supaya awet buat 1 minggu teman-teman. Terima kasih ya yang sudah menonton, ikuti sampai sekarang, semoga bermanfaat teman-teman. Nah ini untuk isi kulkas aku yang atas, ini daun pre. Terus ini ada ikan sisa kemarin ya, sisa minggu kemarin, ikan mujair
besok mau aku masak yang ini. Terus yang ini ada ayam tadi terus sama udang juga di sini. Terus ini ada daun jeruk sama bumbunya di sini. Nah, terus ini ada bawang merah sama bawang putih yang udah aku kupas tadi. Terus ini ada bumbu yang tadi, ini kacang hijau. Terus ini sayur, ini juga sayur kacang. Ini tahunya di sini. Terus ini karena kulkasnya kecil ya, gak muat, jadi buah-buahnya aku taruh seperti ini. Di dalam itu masih ada itu. Nah, aku taruh susun seperti itu. Nih. Terus yang di dalam sana juga masih ada. Itu buahnya sama sayurnya. Nih. Terus yang ini buncis sama ini tadi nyempil satu di sini karena nggak muat. Nah, ini nggak muat ya teman-teman. Terus ini ada daun bayam. Terus yang bawah lagi ini daun bayam juga. Terus ini ada tempe tadi. Ini daun kemangi tadi. Terus yang di kulkas bawah ini buahnya masih ada. Ini ada cabai karena udah nggak muat di atas ini, aku taruh di bawah sini. Nah, ini masih ada apel sama mangga ya bun. Terus ini karena nggak muat ya di atas, jadi aku taruh di sini. Ini sama ini aku taruh di bawah sini karena di atas sudah nggak muat, kulkasnya cuma kecil. Nah, itu isi kulkasnya ya ibu-ibu. Bunda-bunda, isi kulkasnya seperti ini. Sudah. Ini bumbunya tadi aku taruh di sini. Bumbunya sama ada telur, masih ada telur. Jadi ini masih bisa buat dipakai.